ia mele. He mele no ka wahine hiu I a. O ke koa moku moku o HeʻEia. O kona inoa o manu o KaʻAe. Ka mele ke ia, a me ka mo'o o lelo. No ke ia wahine hiu I ala. Ka maaina he kupu no ke ia aina. He kupu no ke ia aina o HeʻEia. E ike I kanani a o manu o KaʻAe ka wahine hiu I a au I ke kai o malulani e aloha ka wahine uie hulana I ke koa moku moku o HeʻEia. I moku manu oe I ka moana nui e me Moano nui ka lehua I ka ehu kai He aloha ka wahine ui e ulana I ke koa moku moku o HeʻEia. Ko lehua oe I ke ano hie he kulana hie ko ke kulana o ka hula He aloha ka wahine uie kulana I ke koa moku moku o HeʻEia. I ahu alaka oe I ke one malama I ka papa I alaka Mauno ke kapu o ka hula He aloha ka wahine uie hulana I ke koa
moku moku o HeʻEia. I ahuala ka oe I ke one ma lama lama ka papai alaka Mano ke kapu o ka hula He aloha ka wahine ka wahine uie hula ana I ke koa moku moku o HeʻEia He aloha ka wahine ka wahine uie kulana I ke koa moku moku o HeʻEia Kulana I ke koa moku moku o HeʻEia Manu o KaʻAe Aloha mai kākou. We are here today at Mele and Mo'olelo Wednesday. We changed the day for the summer because I am here I ke kula nui o Windward and I have summer classes. First and foremost, I want to share with you about our collaboration here, our cohort that is called Ka'ohekani. And at Ka'ohekani at Windward College, I am one of the instructors. There are several of us. And my kuleana here is Mele and Mo'olelo. The Mele, the song, the poem, as well as the Mo'olelo, the history, the story. So today, I'm going to share with you the Mo'olelo of Manu o KaʻAe. Manu o KaʻAe. Not too many people know the name Manu o KaʻAe. Not too many people know the Mo'olelo of Manu o KaʻAe. Manu o KaʻAe was a mermaid that swam in the waters of Ko'amokumoku o HeʻEia. Manu o KaʻAe and Moano nui ka Lehua, both mermaids swam in the waters of Ko'amokumoku o HeʻEia in the calm seas of Malulani, kai o Malulani. And I bring these stories to the forefront because I'm kama'aina, I'm iwi hanau o ka'aina, and we are the noho papa o ke ia aina. What is noho papa? From generations and generations and generations connected to an aina. The aina we are connected to is HeʻEia. And because of that, our kupuna, nui no nā kupuna I noho ki ia aina o HeʻEia ki ia ahua'a, mai luna o kapali o haikua me kapali o io le ka'a, mai ho ka hela hela a hikia mo kapu I ke kai. So our kupuna, within these boundaries of Ha'iku and Ioleka'a, down clear across to the ocean of Mokapu,
Nui no nā kūpuna, nui no nā noho papa, nui no nā mele, nui no nā mo'olelo. So there are going to be many ancestors, many people that come from many generations of this land, yeah? Many, many songs and many, many stories. So I give credit to my kupuna wahine, wahine ali'i, iwa wahine ali'i, Rowan Kanae, no kona mālama mai ana i au mai ua kama iki no, kona mālama mai ana i au, kona hānai mai ana i au, me nā mea ai, me ka olelo Hawaii, me nā mo'o olelo pili ponono i ki ia aina. And so this is one of them. And the way I like to perpetuate these stories from my tutu wahine is to take them and put them into poetry. And as I write the poetry of these many mele, the mele begins to sing the melody, the leo of the mele. So with this mele, it was a very unusual feeling, captivating the olelo of my tutu in this mo'o olelo. And then ka ho'o haku o na mele, formatting the mele, and then like the hakule, taking these beautiful olelo, beautiful words,